Tassa taanna kuannersooq. Tassa kuannerpassuaqarpoq sineriak tamarmi ilummut. Tungutaq Paamiunut tikilluaritsi, tikilluarujussuaritsi, aqagu suleqqissaasi, suleqqissaagut. Ukalersalimmit Paamiuliartilluta ilivilaarsukkoortugut. Angallatit Paamiunit kujammukartut avannammukartullu nunap iluatigoorlutik tamanna aqqutigisartagaat alutornartuugami. Tamaanaqqutereerutta kangerluk kuannersooq nunaqarfillu inuerunneq kangilineq saaqqullugit Paamiuniilissaagut. Ukalersalimminngaanniit maannakkut Paamiunukarpugut, taava kangilinerup kangianiittoq ima kangerluk kuannersooq, tassa ima paavatigoorpugut ilaa. Tassa tamanna aamma kangerluk una soqartoq. Tassa taanna kuannersooq. Tassa kuannerpassuaqarpoq sineriak tamarmi ilummut putaarluinnangajaagaluarluni kisianni naggorissorsuugami kuannerpassuaqartoq. Tamanna pisimallugu tassa kuannersumik taaguuteqarpoq, qallunaatut Kuanefjorden. Imminik aalisarpassuaqarpoq Ishøjmiunik, pingaartumik uagut meeraaneq nalaani taamanikkut 30-kkunni. Taavalu qinnguatungaa marloqiusaavoq avannarleq sermiliuulluni kujallarlu annikinnerusunik sermeqarluni. Taavalu qitermiut aamma nunataqarluni. Siornatigut qinnguatattungaa, alannguatattungaa, timaatungaa tuttut najorluarnikuugaluarpaat. Uagut kisianni uagut meeraaneq nalaani tuttuunnikuugaluarami. Ukiuni kingullerni massakkut ukiuni makkunani tusaamavara kingumut immaqa peqaqqinersuaq tupinnanngilaq taassuma kujataatungaa neriatungaanut ungasinnginnami. Ukiuni kingullerni tuttorpassuaqalernikuulluni. Kisianni aamma alannguatungaa taanna nunataa, qinnguatungaata nunataa avannamut tininnertuut tungaanut ungasinnginnami. Taava nalunngilarput tininnertuut tamanna qinnguata alannguatattungaa ukiuni kingullerni tuttuissorsuanngornikuusoq. Aammalu uagut meeraaneq nalaani silataa, silasinnerusoq, soorlu aajikkua eqaluit. Eqaluit kangerluat. Taassuma silataaniippoq aamma unngilaq taaneqartoq. Savaateqarfigisimagaluartoq. Meeraaneq nalaani tuttoqanngilaq, kisianni ukiuni kingullerni tusaamavara aamma tuttut tassa silavarsimasut tikillattaaraluttuinnarsimagaat aammalu pisaqarfigisarlugu ukiuni kingullerni. Taavalu imartaani suluppaakkat meeraaneq nalaani pilluaataapput, pingaartumik kangilinermiunit Tassa Kangilinnaq erniinnarsuissavarput. Aana Kangilinnaq nuilerparput. Nuilerparput. Tassa oqaluttuariinnartigu tassa, oqaluttuariinnartigu. Tassa Kangilinngup alannguatungaani, alannguatungaa itisoorsuugami, kangerluup imminut itisoorsuugami. Tassa Kangilermiut suluppaarniarluartarput taamaalillutik aamma taamanikkut Paamiunut tunnialluartarlutik. Tamannaannaanngilaq. Tassa aana Kangilinnaq aana. Aa, tassa Kangilinnaq aapinnga. Tamannaannaanngilaq aamma ilinniartuunerput tassa 50 missarpiaata nalaat tikillugu. Nuummi taamanikkut qeritsiussuaqanngikkallarmat ilinniartorpassuit Kangilinngup suluppaarpassuit pilluaatigisarpaat. Tassa suluppakka amerlasuut katersoriarlugit ilaatigut Anton Peterseniugalugu katersoriarlugit tassa Nuummut tuniniartarpai iluanaarutigilluartarularlugillu. Tassa ilinniartullu pilluaatigisarpaat aamma oqaluttuassartaqarput ilinniartut kaapajaaraangamik ilaanni unnukkut tassa økonomitoqqap saavatungaani qaleriissanngorlugit qerisut ilaanni tillukumisaarfigisarlugit mamarsaatigilluartarsimagai tusaamanerpoq. Aap. Kangilinngup immini nunaqarfinnguuvoq annertunngitsoq. Tassami maanngaanniit takusinnaavarput illumut oqaluffinnguat sissaqulaatungannguaniippoq ujaqqani qarmagaq annertunngikkaluarluni aammalu uagut meeraanni ilaanni illorpassuunngillat tassami uani takusinnaavagut sinneruttut aamma amerlanngilluinnartut tassa Kangilinngup immini inuttoorsuunikuunngisaannarpoq. Taamaattumik tupinnanngitsumik tassa G60 ikiornatigut nunaqarfiit inui illoqarfiit katersoqquneqarmata aamma minnerunngitsumik Paamiut tassa suliffissuaqalermat aamma suliffissaqarniassammat tamakkua iluaqutiginiarlugit nutserusaartuarsimapput ullumikkkullu inoqanngilaq. Kangilinngup aamma tassa Kuannersuumut sammivoq. Suu, tassa Isikkiviup kusanartorsuaq, Kuannersuup. Isikkiviup kusanartorujussuuvoq aamma kangerlugaatsiarsuuvoq qinngortorujussuanngilaq. Ullumikkut eqqarsaatigalugu kisianni taamanikkut meeraanni nalaani ipuinnaq ungasippoq, ungasikkaluarpoq ullumikkut taava. Aamma oqaluttuupparma Paamiuninngaanniit Narsalimmut ilaasimallutik iputtunik. Taava oqarput taamanikkut ungaseqaaq maannakkut nalitsinni qanittunnguuvoq. Taamaalluinnaqqissaarpoq tassa ipuinnarmi taamanikkummi angallateqanngingajappoq ilaaffigineqarsinnaasumik taamaattumik inuit ilai soorlu feriarniaraangamik tikeraarniaraangamilluunniit tassa umiaasaannannguit atorlugit ipuinnaq ilaanni ulloq naallugu immaqaluunniit sinningajallugu takkujami ingerlarusaartarpoq. Massakkut uagut immaqa 2-3 timer missaani taamaallaat ajornarparput. Tassa pissutsit allakkuarnersi nassataasa ilaat. Maannakkut Kangeqqorparput taanna tikitassarput tullinnguupput Paamiut ajunaarannguaq. Aappi. Paamiut eqqartugassaqarumaarpugut. Una eqqaalaarallarlara tassa Kangilermiut suluppaarniaruttuleq maaniussagunarpoq suluppaakkat pitsassuit pualasoorsuit tassa aalisartorsimavaat. Piitap inunngorfia Paamiut tikilerparput. Nunap iluatigoorpugut. Tamannalu soorunami oqaluttuassartaqaqaaq. Kangilinerminngaanniit Paamiunut tikikkiartorpugut. Aamma ukioqqortuukkasinngorlutik aatsaannguaq eqqaasipparma ukioqqortuut kingumut qiviaraangamita ukiorparujorujussuit atorsimasatit kingumut eqqaasaraat. Aamma tamaneqqukkavit eqqaasaqarputit. Ila soorunami. Tassa massakkut Kangilerminngaanniit silamukarluta. Qavagga Tissalumminngaanniit ajunaarnitsinni Kangilineq sorsuteriarlugu silamukarnitsinni Kuannersuup paatigoorluta. Nuugaatsiaq qaangitsiarparput. Taavalu qanoq oqaatigissavara qartartaanngilaq napparutili meeralinnguaq avaqqupparput Putu. Meeraasutut tassaniikkami Putorsuaq tassa silarpikkortitarsuup eqqarniissutsi immaqa takutsinniarlugu putuliarisutut issimasaa. Qaqinnersaasimammat immaqa immap neriorlugu Putu. Naluara suli atanersoq. Kisianni tassa manna tassa tamaanngaanniit avammut akimut ikeq akitsinni niaqoq umiatsiaat aqqutaat tungaanut sillajaannguuvoq. Tassaavoq qanga siulersuatta piniarnermik. Piniaqqanik allanik inuusuttoqarluarassaaq ilaatigut upanniarfigalugu arfernik malersuisarfiat, piniartarfiat. Tassa upanneq tassaavoq umiatsiaat amitsukkujuit anguuteerannguanik anguuserlugit imuttulerlutik siumut saallutik anguarlutik piniartarfiat, pingaartumik ilaatigut ukiakkut arferit qipoqqaat allallu takkukkaangata taamanikkummi imarput qularnanngitsumik nerisassarpassuaqarami. Qularnanngilaq manna ikeq ilaalu. Aamma rajarniarfiusartut tusartarpara. Tassa nerisassaqarluartarsuugunarpoq taamani uagut meeraanittagaanni timmiarparparpassuit, taateqarpassuit allallu, malamuit ingasalluinnaqqissaartarput tamakkuinnaanngitsut upernaakkullu ammassat pulaanialeraangata puiserpassuit aamma ilummukaraataasarlutik. Tassa nunata tamarmi Paamiut Kujataa pukkitsuinnaasut oqaatigisinnaavarput. Aap. Tassa naatsorsuuteqarsimagaluarpoq aalisakkat ajunngikkallarmata Paamiut suli piffissaqarfiliorfigalugit aalisakkequjussuarmik fabrikkimik. Aamma taamaaligaluarpoq. Kisianni tassa silarsuaq naalagaagami ukiut allanngornerat pissutaalluni aalisakkat tammakarsimapput tamakkulu siumut pilersaarutit maangaannartutut illutillusooq tassa Paamiut iluttusiartuleruttorluni aamma iluttusiartorneq unissimagu allaallu maannakkut inukilliartuinnarsimalluni. Qangali ullumikkullu maanna aqquteqqillutit? Alianaaqaaq, assorsuaq alianaarpunga ipaallaat. Tassami ukioqqortuseqaanga. 86-ersuarni ukioqaleraluarlunga. Suli angalaarniappajullunga. Assorsuaq alianaarlunga misigisimasatut nuannaarlugu oqaatigisinnaavara. Tungutaq Paamiunut tikilluaritsi, tikilluarujussuaritsi, aqagu suleqqissaasi, suleqqissaagut, ilissi raadiuminngaanneersuusi, Kalaallit Nunaata Raadiuaninngaanniit uangalu ikiuluttuullunga ilagalusi oqaluttuarumaarpugut assigiinngitsunik oqaluttuassarsiorluta tappikaniikkumaaratta. Tikilluarujussuaritsi. Qujanaq. Paamiuni tikinnitsinnit aqaguani umiarsualiviata ilorpasinnerusortaani. Paamiuni ullissaavut, Piitallu ornittussaavaa Piitarsinneqatimi ilaat, Paamiuni aalisartorsuit ilaat. Tuumas tassa taamani meeraanitta nalaani saarullippassuaqarami. Aap. Paamiut eqqaa avataatigut aammalu kangerlugut. Aalisartut taamanikkut annerusumik angallatigivaa umiaasaaqqallu, umiaasallu. Tassa qanoq ullaakkut, ullaaralannguaq aallarsimagaangami eqqaamavara ulloqeqqata ilaanni tungaanut tikilissapput ulikkaavillutik tassalu maani aalisakkat niuerariarlugit maani namminneq tisallugit, errortorlugit, taavalu aalisartitsisumut kiilortillugit, qamani aalisakkerivittoqarsuatsinni suliarisarpaat ilaa. Aap. Taava ugguuna eqqussagajuttarpaa uuttuutit. Qamani uuttuuteqarami. Aap. Aalisakkat peruttulermata. Aasami aalisarnissi imaluunniit qanoq ittukkut aalisarneq iluanaarfigalugu naammattuilluarlusilu eqqartuiffigisinnaaviuk? Perunusup immaqa imaluunniit alla aallaqqaatigisinnaagaluarpat. Tassa aalisarneq iluanaaritaaliorunarpoq. Taava sorsunnerup nalaani aalisagaqarpassuaqarpugut taavali imaat aamma sorsunnerup nalaani akitsorullattarlutik ilaanni ukiummi immaqa marloriarlutik annikitsorukkajumik akioqartut. Aalisarneq iluanaarfigilerpoq annerpaamik bundgarn atilermata. Taava bundgarnersorneq 50-imuugut aallartipparput, KGU 48-mi aallartippoq bundgarnersortut. Eqqaamasannik Paamiut eqqaani aalisakkanik immaqa oqaruit nassaarisutut illugit naammattuugiffinni sumi naammattuunikuuit? Ataatsimi marsip naalernerani Takusarsuarmut natserniarluta sikua nungulersoq. Tassa paasilerpagut siungatungaani uani nikerfigami aappaasara aqorujoortoq. Siunera taama aappilasiinnarsuunngilarmi tassa. Tassani sarpiit peqquakka taakku aggerama aappilersut. Pileriallarput saarillippassuk immaqa qimerlivik suamiarakasik nuinngilaarluta tassa immaqaana puttallarsimammat Takusarsuup taama ulikkaarluni tassa. Aap, aappaa oqarfigaara natsi alaannarlugu bundgarn aaniartigu. Taamani bundgarnigut mersornerit piiarlugit toqqortertarallaartigit iluani. Allinaasaarsigama taakku siulliit bundgarn. Taava Paamiuni tikikkama unnukkut arfineq-marlunut eqqaani ataata oqarfigaara Tuuma soormiaat taama tikiartigaat. Oqarfigalugu saarillippassuk takigatta isiginnaaratsigit Takusarsuarmut. Bundgarn aavagut. Taama ukiutit saarilleqarluta oqarlunga ataata nipangerniaq bundgarnikkut aagigut. Taava tassa nipangerama aqajoqaama merseriarluta tassa kangimukaakkatsigit. Taava nuannaapilunnermigaa taamani aamma muminngaartillugit ningissimagatsigit tassa aamma ningerli paasigatsigu qaqqiarlugit aatsaat iluarsigatsigit tassa. Taava bundgarn taleqqaannaat silagissooq. Naa, ilarput siuaninngaanniit anisimalluni suaartarpalulerpoq, ammassassavarpassuit napitaartorsuanngorput. Oqarluni uagut tassani tigeqqaani qalappat itersaannassagutsigu. Aamma saarillissuit isaasorsuupput. Tassa april 3-ani ullaakkut amuarpugut tassa. Tassa 30 fod qaavut tamaviat ulikkaavillugu immaqa 4 tons, 5 tons missaani pisaralugu. Aatsaat taama sivisutigisumik bundgarn taamani pisaarteqarpoq. Taava april naalernerani maajimili aatsaat pisamalertaraluarpoq. Kisianni tassa sapaatip akunnera naallugu immaqa 20 tons tungaanut tulaakkaluarlugit saarillugit nungukkamik. Tassa kapisillit tunisaalermata 60 ingerlanerani tassa aamma nalaatsornerinnarmi kapisilerujorujussuartarpugut tassami siornatigut piniarneq ajoratsigit, qassit aallarippagut ujaqqersorneqanngitsulluunniit sunaaffa uisanialeratta. Tassa qangaammat kapisillit nioqqutaalassammat ilimagisarakku. Taanna ilimagisara ornikkakku. Qassitigut nuinngikkatsigit ujaqqersorlugu aatsaat aallartikkaluarlutik. Qassit tamarmik aalersuanngeramik. Taava kapisilippassuit napitaarput taava uteqattaaratsigu tassa. Maa tonsit tungaanut tassa taarsinissaata tungaanut pisarigatsigit allanikkiarlugit aamma allanikkiarlugit ullaakkumut amuassagut, ullaakkut amuaratsigit tassa. Taava tulaappagu 15 euro kiilu missaani. Suna arfineq-arpassuusoqarniarlugu isiginnaakkatit, taava qassutaarsarsiutigisimaagaluarlugit. Aap, tassa imaat, tassa taakku nerutisumut qaleralinniarama utoqqaat marluk ilagaliat uani Paamiornaatungaa Qeqertarsuarmi nunaqarnikut, Paamiuni nuunnikut. Taava tassa marsip naalersoq. Marsip maani qiteqquttoq. Tassa ningiteriarata tassani kangerlummi kisaaratta. Taava aappaa issuma natsi tassa puttallarsinnaanngitsoq aqqaraangamik puinngisaannartoq. Paasinissaperpugut taamaat ulloq naallugu qammakkalerunik naamik puisinnaanngillat. Tuuma illit arlaannik qassiserlugit misilikkaluarniarit. Taava uku utoqqaagamik ilakka kangimukaqqileratta oqarama massakkut ilaassanik. Oqarlunga ajunngilara ilakka ammukassallutik oqarmat. Aallaleriarata qassit marluk tigigatsigit puttaqitaa ilanngitsorlu kapiginut qassit. Uarniitissagut tigigaluarpugut tassa. Taanna misilikkusulerlugu misilikkakku. Tassa aqageqaarmat marsimimi tassa aqageqaarmat ullaaq oqarluni ningittakkat amuaqqaarlugit taakku qassit qaqissavagut. Taava tassa imaat. Qaleratta naammassigatta laastimi naatseriarlugit qassit taakku ornikkatsigit qaqillugit tassa. Uukkama ataatsimilluunniit pisaanngilagut. Tassa marsimit kapisilippassuit napisarsimagami tassa. Tassa aappaa oqarfia, Tunumi aappariakku aamma Peeriti Pavia Simonsen. Allamik oqaatigissanngilatit ilikkarinik erniinnaq pitassavaat tassami 60-imiussooq. Taakku kapigilit neqitsersueriarlutik, neqitalerlutik qaleralinnik misilikkatsigit aamma pisaaluqivat aqageqaarmat kimmukaanni angerlaannarpugut tassa. Tassa aperisaaraluarpaanga sumut pisaralugit isertigittarakku taamali isertigaatiligilerakkit. Ukiorpassuarni Sisimiuniikkatta 90 aallartut, 80 naak Sisimiuniikkatta raarniarluta. Immaqa uumalluliarama uanga Paamiuni uterama. Kammaga oqalerpoq kapisiliuteqannginnamik kapisilinniarniarlutik. Juulli qaammataa aallartilersoq. Aappariakkut aappariakku. Taisarsiataani kapisileqarfiani pisaraluaratta naamik anginertuaannavikkatta ullut tamaasa. Ullut pingasuugalugit. Oqarluni iigillik mannarsillutik naleraanni ningikkiartorniartigit. Aperigama sumut oqarluni akillermut. Taanna umiatsiaat naalagaaq oqalerpoq illit mistaliiniaruk uanga ningissavakka. Aamma kaajallakkiartarpoq. Ammut qiviaraluarluni taama ikkatsigisoq aamma soqarsinnaanngitsumik una ningitsisilerparma. Qarli nipangerniaq aqagu ullaakkut oqalukkimarput. Uanga amuassallugu aamma piareersaraluarama nammineq amuarniarpai. Tassa kisianni qaqiinnarlugu kapiillugu tulleriiaalerama tassa. Kapisilittorujussuugatta oqarfigaa tikki ukiut 60-imiilli paasigatsigit taava aatsaat kingumut taanna misileqqippara isertiissariaarnikuugakkit ukiumi taanna kapiillugu immaqa uninngaartarfigisimavaa. Tassa Paamiutoqaq oqaatigisinnaavarput uaniippoq, uaniinneruvoq. Una umiatsianimiilluarsimagunaramikku. Tassa avannarissuugami. Tassa Paamiut piorsarneqalermat tamanna illorsualiorfiginagu panna timaatungaaniittoq kisimi sanaartorfigineqalerpoq. Tassa Anders Petersen ujarattaa. Tassa Anders Petersen sunniutinissugami Anders Petersen aamma qitornarpaaloqarami. Tassa Paamiuninnga avannamut aallaratta oqartariaqarpugut tassa qularnanngivissumik Singajup aqqutaa avannamut. Tamaani Kuanniini inunngorsimagami. Tassa taalliaasa erinniaasalu ilaanni taasissaguma Kaassassorujunnguarooq.